ekkán dase tuáñra farodde dekíla ekkán bóle siz bicí zoruri óiye de uggúa betiri, tar ekkán uggúa faik, fanir faik eriya, tar ekkán motor háitar bicí zoruri óiye, hodún Kuran Córif, ar hodún riyal. Toi bicí zoruri óiye, ítarar giyar modde, 10cán aní telfal zase han óigiyé de, onorá soóna eçé zor foredde. Toi eçé mane fuain suain forai no faredde riziya. Ó báiyain soó, añárar hodún murubbiya dekkóniya. Te yián ekkán dehódde nam mosjid, mosjid, fuain fonná forede, ebzohána, ebzohána. Tóile edin murubbi ókkol aiyéne honór mosjid óiye de ki duniyar maincé biccác goré fain, añáráttu zoruri lage de ennan. Tóile soóya, bízi giyé dekkóniya, tura mura zor foijjé, eçé to hoinle bízi giyé soó, yián dase, giya eriya, baanda eriya, bútore mosjid, yián amma dase fuain fonná fora de eriya. Tóile ottú telfal fári giyé soó, intun zor foredde eriya. Dui sair 10cán aní telfal, ar dase uggúa betari, ar 10, 20, 50 aní Kuran Córif, ar 20, 50 aní riyal. Iín zoruriyot, ar ekkán motor háitta. Onorá ze honó uggúa báiye zodi di farodde dekíle becá beci sóab faiba. Ar báiyain, endilla video share gorón sa, share goillé sóab fa, yián ekkán zari. Onorá bekkúne dase share goríba buli acá ummid gorí nai, please. Ottú zibá lombor asé, emmá contact gorí, e mosjid gánor mazé ziyán niki zoruriyot gán honó uggúa báiye dase fura gorí diba buli acá ummid gorí. Ói, onorá dekóra, añár báiye zate video bilot diyan dekóra, añárar Mottofor mazé ehón bicí zorurot óiye de, uggúa mosjid loi betiri ar Mottofor tola ziyán niki zate semit añára gorí no farir, añárattún zate hé dur ki bolo nai. Ar uoror sáni onorá dekór, toi zate agagorattún uidda uidda. Ehón zate ze fuain sáin ze Mottofor fuain ókkol asé, aiyór fori no farir, zodde de faní foredde lla. Ar zate farot dóiti gile onorá 8 10cán terfalor zorurot bicí óiye. Ekkán fanir, uggúa fanir faik, ar ekkán motor háitta. Tóile ar zate fuain sáin dolla riyal ar de Kuran Córif bicí zorurot óiye. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Betiri uggúa. Uggúa betiri hoiyum hoile. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Te bái, ende hoiyé de endilla ar beggún mani zorurot. Te onorá mani di faille Allar waste behétor óibo. Ji, onoráttu ki ki zorurot óiye de yián ekka hoi don. Añára ki lager, endilla motor fuain fonná foinná diya zor lagile tat hoi no fare. Ji. Te beggún hana óiye, ma iye, lim nai, semol lager. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añáráttu bicí zorurot óilde uggúa betari. Yar fore ekkán añáráttu ekkán motor háitta. Añáráttu bicí zorurot, fuaindólla riyal, Kuran Córif, ar Mottofor tolagán simit gorá forer, añáráttu Mottofor sánigán diya forer. Ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te añáráttu lager de uggúa betari lager, ekkán háitta lager, ar 60 Kuran Córif lager, 60 riyal lager. Te añáráttu mosjidor tolagán simit gorá bol nai, añáráttu simit, mosjidor tolagán simit gorá bolla kissú modot lager. Rahmatullahi wa barakatuhu. Añáráttu mosjidor mazé inde báñga sura de onorá dekór videor mazé. Te ehón añára tíyaibolla zor dile zaga nai, zor forer. Te añáráttu ek lombor mazé sánir dorhar. Te ehón sáni dile na añára mone goró ere lamor mazé boit faridde. Te betari nai, betarir foror osubida. Tola fulut gorá forer, somossa inire. Ji, hás gorí moulovi sáb, tóile añárar bái ende zodi sótka onorár loi contact goille onorá lot faibo né ze? Ji, lot faibo. Te incállah, macállah, ze tará zodi musáda gorí gele añárar Allar bonda ókkol asé. Ji. Toi dase engila musáda gorí ókkol asé, toi onorá dile ekka gorí onorá ítarar ma bafolla sótka dua goríba diri. Incállah, incállah. Ji.